Kuv ua hauj lwm los os. Ne, koj los lawm los? Me koj niam, kuv los os, es kuv mus tau ntev ntev hnub no es kuv nco koj kawg li os me koj niam, koj nyob es koj puas nco kuv thiab na? Ne, es kuv mas haj yam nco koj, es ua cas koj maj los luaj na? Es koj los es koj tau nyiaj li cas os? Me koj niam, kuv nco koj. Koj txiv, kuv los yeej nco koj ib yam nkaus thiab. Koj niam, kuv mus ces kuv mus tau ib nyuag hli ntau no xwb ces tau 5 nyuag txhiab xwb os me koj niam. Koj txiv, tau 5 txhiab xwb los zoo kawg li mas. Koj niam, niag thaub kiam ntawd hais tias koj mas nim ib sij sij hu foos mus rau nws mas nws thiaj li nyuaj nyuaj siab ces nws thiaj li kom kuv los tsev no na koj niam, puas yog li ntawd na? Koj txiv, ntshe nws dag koj xwb, ntshe nws tsis xav yuav koj nws lam dag xwb os, kuv twb tsis tau hu foos li thiab mas kuv nyuam qhuav hu ib nyuag zaus ob hnub ib xwb mas koj txiv. Nws hais rau kuv mas nws hais tias koj nim hu foos tas li rau nws no na es nws thiaj li kom kuv los tsev no na, ntshe thaub kiam ntawd ces ntshe tsis xav yuav kuv pob. Nws kuj qhuas tias kuv mas nim nquag nquag li mas nyiam nyiam cov neeg nquag nquag li kuv no thiab na. Koj txiv, nws tsis yuav koj los kav liam os, qhov yog hauj lwm ua teb no ces tsam kub kub ces kav liam os, los tsev mam li los nrhiav dua thiaj li tau qhov hauj lwm zoo zog tsam thiaj tsis kub kub os koj txiv. Ua li ntawd mas koj niam, cov niag suav ntawd ces xyov lawv lam hais lub ncauj zoo nws xwb los xyov lawv lub siab puas zoo thiab os, rau qhov hais tias nws muab 5 txhiab es kuv hais tias kom muab 1 txhiab ntxiv ua 6 txhiab nws tsis kam thiab ces kav liam mas koj niam, mam li mus nrhiav dua lwm txoj hauj lwm os. Koj txiv, ua cas koj lub nab no yam hnyav luaj na, ntshe nyiaj ntau heev pob koj txiv? Koj niam, nyiaj ces 5 nyuag txhiab xwb mas twb tsis ntau koj niam, qhov nyiaj hnyav hnyav hauv ko ces yog cov niag khoom khib nyiab xwb os koj niam. Koj txiv, koj puas paub hais tias hnub koj mus ua kiag hauj lwm ntawd mas kuv los tsev mas kuv pw mas kuv tsis tsaug zog li os koj txiv, nco koj luaj li kuv tsis paub hais li tiag, tig sab twg los tsis tsaug zog li os me koj txiv. Koj niam, kuv los ib yam thiab os, kuv mus txog tom chaw hauj lwm mas hmo ntawd kuv pw mas hauj yuav tig sab twg los txias sab twg los txias li mas ua yuav kuv mas nco koj tas tas li os koj niam, kuv mus ua teb los kuv saib qhov twg los zoo nkaus pom koj li thiab tiag. Mus, mus txog pem tsev mam li tham koj niam.